Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Ekramullah. Aziya duisra fathor hóbor loiyóre házir ói giyé. Arjentinar kourtottún Aung San Suu Kyi uddú furan tamadda tinzore dóribolla warning nelaiyé de yíanolla NUG gorér perecani. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanor wotoni decitta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumot NLD ye mili zuli jinosaid gorónor zoriya 10,000or uore Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uore cóhid gorí felaiyóre, házar házar Rohingyar maiyafuain ókkolore rep goríyore, házar házar Rohingya ókkolore nahókot ziyólor hoñdi banai felaiyóre, beca beci Rohingya ókkolore házai felaiyé de yó asé. 10 lákor uore Rohingya ókkolore Bangladecór zobinor uore durai diyé de kemor kissú Rohingyar zimmadar só bidecót asé de Rohingyar zimmadar Janab Mastor Tungin sáfe miliyóre Arjentinar kourtor mazé Rohingya bisar faibolla buliyóre kes kúli aiccé de íbar mazé 14 tarík Februari 2025or hálotor mazé Bormar militari zimmadar Min Aung Hlaing só 25 zonore dóribolla buli Arjentinar dú warning nelai diyóre aiccé de yíanor fúañti yíana ehónor thaimor mazé Bormar decót asé de NUG hókumotor torfóttun Aung San Suu Kyi uddú furan tamadda tinzore basai loibolla buliyóre kucíc ókkol goríyore aiyér de yó asé. 2016-2017 mazé Arkanor wotoni decitta Rohingya musolman ókkolore jinosaid goijjé de éçe Aung San Suu Kyi uddú furan tamadda tinzo cámil nái, argín cámil asé de ói hoiyóre yó NUG r toita president Duwala Silar torfóttun elan ókkol goríyore aiyér de yó asé. Arkanor wotoni decitta ókkolor uore NLD r torfóttun ó jinosaid zulum gorí baade ehónor thaimor mazé NUG r torfóttun Aung San Suu Kyi uddú furan tamadda tinzore basai loibolla buliyóre Rohingyare lifi diyóre aiyér de yó asé. Arkanor decór Butidong uddú Mondur elahar Rohingya ókkolore eto torika loiyóre jinosaid zulum gorí baade furan tamadda tinzo uddú Aung San Suu Kyi cámil nái hoiyóre NUG r torfóttun din din elan gorí ailé yó Rohingyar torfóttun hotá yíanore mani nozaibó hoiyóre yó Rohingyar kissú zimmadar ókkolor torfóttun ó elan ókkol goríyore aiyér de yó asé. Bormar militari zimmadar Min Aung Hlaing uddú, dui lombor zimmadar Soe Win uddú, tin lombor zimmadar Min Htway Win hóde ítara tiní zonore zoldittú zoldi aró dóri zaibolla buliyóre yó NUG r torfóttun ó din din elan ókkol gorí aiyér de yíanor fúañti yíana Aung San Suu Kyi uddú tinzore nodóribolla buliyóre endilla Arjentinar kourtor hañsé NUG r torfóttun ó elan ókkol goríyore aiyér de yó asé. Arkanor Mondu cóoror tulatuli hóde yíanor mazé beca beci Rohingya ókkolor uore ocánti di aiccé de uddú 5,000or uore Rohingya ókkolore tulatulir mazé cóhid gorí felaiyé de mamela ókkol ehónor thaimor mazé dec duniyar mazé duñriyóre aiyér de yíanor fúañti yíana Butidong cóoror Gudamfara hóde yíanor mazé yó beca beci Rohingya ókkolore 2017 mazé cóhid gorí felaiyé de yíanor uddú. Ar Butidong cóoror uttore asé de Punuprangor Monurua hóde, Monufara hóde yíanor Rohingya hudunore yó beca beci cóhid gorí felaiyé de mamela yín ehónor thaimor mazé dec duniyat duñredde yíanor fúañti yíana Arkanor zaga zaga Rohingyar uore ocánti ókkol gorí aiccé de yíanor mamela ehónor thaimor mazé dec duniyar kourtor mazé duñredde yíanolla buliyóre NUG hókumotor torfóttun Aung San Suu Kyi uddú furan tamadda tinzore basai loiyóre argínor uzu théli dilé yó Rohingyar torfóttun hotá yíanore honódino kobul gorá nozaibó hoiyóre yó Indiyar Rohingyar hórkot uggwar torfóttun perecanir sáte elan ókkol goríyore aiyér de yó asé. Arkanor Butidong elahar mazé 2017 mazé zimmadari adai goijjé de éçe bútore 564 lombor thayamor zimmadar hísabe adai gorí accíl de Baizo hóde íte yó beca beci Rohingya ókkolor uore zulum gorí aiccé de yíanor uddú Monufara hóde yíanor manúic beca beci íte zorai diyé de yíanor riport ókkol faa giyé de yíanor fúañti yíana Nganga zennán Firhali Theram buli hoó yíanor militari zimmadar zennán Thi Ong asé, íte yó beca beci Firhalir manúic ókkolore zulum gorí aiccé de yíanor riport ókkol kemottún din din di accíl de yíanor fúañti yíana Nganga Tai zennán Hoyasiri Theram asé, yíanor militari zimmadar hísabe adai gorí accíl de Yeng Zo hóde ítar torfóttun ó beca beci Dhabburi Congor manúic ókkolore zulum gorí aiccé de yíanore yó Arkanor Rohingya ókkole perecanir sáte kemottún riport diyóre aiyér de yíanor Bormanor fúañti ana zoldittú zoldi itaráre dóri zaibolla buliyóre yó Ruáingga ókkolor torfóttun perecanir sáte elan ókkol goríyore aiyér de yíanor fúañti ana Mondu elakar mazé yó becá-becí zimmadar ókkol militeri accíl de itarár nam ókkolore yó Arjentinar kuçóttun zahér gorí aiccé de yíanolla buliyóre Ruáinggar torfóttun becá-becí cúkuriya yó adai goríyore aiccé. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.